IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nakasaganan dagiti aktibidad da may iswata para iti Ecolympics sa 2026. Sagon na ni Mr. Joji Jimenez, Environmental Program Officer iti Provincial Government of Ilocos Norte Environment and Natural Resources Office. Maangay daytoy into no Hunyo at 30 karatoy atawan iti dagkalamol dito'y siyudad Tilawag. Hinunana, nakikoordinar dan iti Department of Education dito probinsya tapno ipakaammo karagiti na ayata makipaset ti quiz B manipod iti agdudumang apagadalana. Malaksid iti raytoy at dapat iti environmental talk no sa dino naging bitarda iti resource speaker. Adda dito Ecolympics. Ecolympics year 2 na dito. Although ti sponsor mi dito Ecolympics, TEDC, so dalatamet, they will be sponsoring the prizes for the estudyante to nga mga bak iti dito Ecolympics tayo. It's a quiz bee na every with na sinuratan mi digiti division superintendent na i-inform da ka digiti eskwela no sino digiti makisali so nga ada digiti Ecolympics to iti alauna and can dito environmental talk. We invited no familiar kayo ken ni Jonathan Hernandez dito vlogger nga may panggep iti environment. He's a professor in UP Los Baños. Kabayatan na awisen ni Jimenez sa iti kaprobinsyaan ngay matangan tinasaw a programa tapno makaadal kan makasursuro no kasanupay ang masalakniban ti aglawlaw. Para iti IFM News sa Idol Bernadette Toledo tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.